Сыр спортының ардагері Қазақстан корейлер қауымдасты облыстық қоғамдық бірлестігі төрағасының орынбасары Юрий Ким 80 жасқа толды. Осыған орай облыс әкімі аппаратының басшысы Шахмардан Байманов мерейтой иесін қабылдап, аймақ басшысы атынан сый құрмет көрсетті. Уважаемый Юрий Федорович, құрметті Юрий Ким, сізді Қызылорда облысының әкімі Нұрлыбек Нәлібаевтың атынан мерейтойыңызбен құттықтаймыз. Құрметті жерлестер, Юрий Ким балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің директоры, облыстық дене шынықтыру және спорт комитеті төрағасының орынбасары қызметтерін абыроймен атқарып, зейнетке шыққанша облыстық жастар ісі, туризм және спорт басқармасында басшылық етті. Бүгінгі күнге дейін сыр спортының дамуына қажырлы еңбек етті. Өздеріңіз білесіздер, қазіргі таңда спорт үлкен сұранысқа ие. Тек облыс көлемінде емес, республика бойынша спорттың түрлері дамып жатыр. Оған біздің Юрий Федорович сынды аға буын спортшыларымыздың қосқан үлесі мол. Осылай дей келе Шахмардан Байманов мерейтой иесіне облыстың ең жоғарғы наградасы құрмет грамотасын табыстап, сыр жұртшылығының атынан игі дәстүрге сай иығына шапан жапты. Өз кезегінде Юрий Федорович көрсетілген құрметпен жылы жүздесу үшін риясыз алғысын жеткізіп, келешегіміздің кемел болуына тілестігін білдірді.